Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog ib tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab uas hmo no kuv rov tau los ntsib nej dua ib zaug ntxiv hmo no thiab yom. Hmo no kuv yuav los muaj ib zaj neej neeg dab uas nws nyuam qhuav tshwm sim tsis tau ntev los yog kuj qhov xwm txheej no kuj tsuas yog tshwm sim nyob rau xyoo 2006 mus rau 2007 ntawd xwb. Qhov xwm txheej no kuj muaj ib nrab hauv kuv yog tus tau pom kiag ntawm qhov muag thiab, yog li ntawd no ces kuv los muab piav rau peb ua kev lom zem xwb, tiam sis thov txim qhov uas kuv yuav tsis hais cov npe thiab cov xeem tseem tseem rau hauv no na. Kuv lam los muab ib lub npe hais rau peb tau mloog ua kev lom zem xwb es kom pom qab piav zaj neej neeg no mus xwb es txhob xav li cas rau kuv thiab. Nyob rau xyoo 2006 los yog 2007 ntawd kuj muaj ib tug yawm txiv Hmoob Lis na, nws tau tag sim neej nyob rau yav pem qaum teb. Ces tus yawm txiv Hmoob Lis ntawd nws kuj muaj ob tug poj niam, tiam sis tus niam loj kuj tsis muaj me nyuam li, ces tus niam loj kuj mus ua ntej lawm thiab. Nws kuj muaj ib tug niam yau thiab, tus niam yau kuj muaj ib tug tub uas yog cov tub coj nraud los xwb. Ces feem ntau cov kwv tij nyob coob rau hauv peb no tag lawm, ces lawv thiaj li muab nws xa los rau hauv peb no na. Ces lawv muab nws xa coj los, thaum nws xiam ces lawv kuj muab nws xa coj los rau hauv peb no, ces lawv kuj mus qhib lub tshawj nyob rau hauv peb no thiab. Tiam sis thov txim kuv yuav tsis hais tias lub tshawj nyob rau qhov twg no na. Ces ua li cas thawj thawj hnub uas lawv muab nws thau los mus tshuab qeej tu siav thiab mus tu zam ntawd yom, ces kuv kuj tsis muaj dab tsi ua thiab, ces kuv txawm xav hais tias kuv mus xauj lawv, mus nrog lawv nyob pauv dag pauv zog no na. Ces rau qhov peb yug los ua ib zaug Hmoob ces tsis hais luag tsis hais yus, tsuas yog tus yus paub tus txheeb ze ces yuav tau mus sib ntoj sib thuv, mus sib pauv dag pauv zog. Txog luag los yuav nrog luag quaj nrog luag nyuaj siab, ho txog yus los luag thiaj tuaj nrog yus quaj nrog yus nyuaj siab thiab no. Peb ib txwm ua neej nyob hauv ntiaj teb no peb yog Hmoob ces sawv daws yeej coj zoo ib yam na. Ces kuv thiaj li tau mus txog tim lub tshawj tid, ces ua cas kuv thawj thawj zaug thiab, zaum no yog zaum thib ib kiag uas kuv mus nkag rau hauv ib lub ntees ua rau kuv tau ceeb los yog ua rau kuv poob siab nthav na. Ib sim neej kuv yeej mus mus ntees ploj ntees tuag, kuv yeej tsis tau ceeb thiab tsis tau poob siab no ib zaug li thiab os. Yav nyob yav sab ntuj puag tim ub es twb tsis hais tias nyob teb chaws no lawv muab tso rau lub hleb lawm yom. Nyob rau sab tim ub uas lawv muab niag tuag dai rau pem nees pem plag es pw saum tus nees es ntshav ncauj ntshav ntswg si lawm, qhov muag tej ntawd mas ntshav si lawm, ho qhov ncauj ple lawm, niag nplaig ntxob tawm ib yav tuaj nraum no los yus twb tseem tsis tau ceeb ne yom. Yus tsuas muaj qhov tias txias txias siab thiab yus tsis xav ntsia niag tuag no xwb, tiam sis yus twb tsis tau muaj qhov siab poob nthav ib theem no na, lossis poob nthav ib teg no na. Tiam sis ua cas zaum no kuv mus txog tid ces cov phooj ywg kuj nyob coob coob, sawv daws kuj tham tham pem thiab, ces kuv kuj nkag mus txog ces kuv kuj nkag kiag sab nraum no mus ces kuv mus txog hauv ces ua cas lub ntees no mas lawv kuj muab cov yaj khaum ceeb khaum tais dai ua ib txoj hlua, muab coj los mus sib tshuam, muab coj mus dai ib txoj rau lub khuav ntawm tim no coj mus khi rau lub khuav ntawm tid, ces ho dai ib txoj sab tim no mus khi rau lub khuav ntawm tid thiab no ces nws coj los mus ua tus ob txoj coj los sib tshuam zoo li tus X na, zoo li tus maim khun na. Ces cov yaj khaum yeeb khaum ntawd yeej dai siab tsawv na, koj yeej ncav tes tsis cuag saud, yeej nyob siab tshaj koj tes ntawd puag saum ub lawm, koj yeej ncav tsis cuag li. Tiam sis ua cas kuv nkag kiag mus txog ntua hauv lub tsev tshawj ntawd mas sab xis na, thaum koj nkag mus txog hauv ces sab xis ces poj niam zaum na, ho sab laug ces txiv neej zaum na. Ces kuv tseem nkag kiag mus txog ntua hauv ces kuv tseem mus sawv kiag rau ntawm sab laug sab puag nram qab no. Ces ua cas kuv nyob nyob thaum kuv nkag kiag mus pom dheev thaum thawj thawj ruam uas kuv nkag kiag mus txog ntua hauv es kuv mus sawv tsees ntawd kuv ntsia kiag cov yaj khaum ceeb khaum ntawd na ces ua cas kuv hnov zoo nkaus kuv ib ce xob xob ho kuv hnov zoo nkaus kuv lub siab pw muaj qhov ntshai ntshai thiab ceeb tej teg tej teg no na zoo nkaus txias txias siab heev na, uas zoo li hlob no no tsis tau muaj dua no los mas. Ces ua cas kuv nyob nyob ib pliag ua cas kuv cia li pom cov yaj khaum ceeb khaum ntawd zoo nkaus ib tug tib neeg muab tes los rub na, es zoo li lawv tsawv nkaus tej nqaj ziab khaub ncaws tej ntawd zoo li lawv tsawv nkaus no tib rub es txoj nqaj ntawd co nto co nto na. Ces ua cas kuv ntsia na ua cas teb ua cov yaj khaum ceeb khaum ntawd mas co nto cuag zoo ib yam ib tug tib neeg txhob txwm rho tes rub na, ces kuj tsis muaj neeg pom thiab kuv ib leeg pom xwb ces kuv ib ce kuj xob vog xob vog ces kuv tsis tshua tau luag na. Ces kuv thiaj li tawm hauv hoob hauv los mus nyob sab nraum zoov los nrog cov phooj ywg lawv tham pem tso daj tso luag nraum no ces tham tham tas ces kuv kuj los nyob ib chim ces kuv kuj los tsev lawm thiab. Ces hmo thib ob kuv mus kuj tsis ua li cas na. Peb nyob rau teb chaws no sawv daws yeej paub hais tias cov church teb chaws no mas lawv qhib hnub Friday ces lawv hais xim rau hnub Sunday yom. Ces hnub Monday sawv ntxov thaum tav su ntawd li 12 moos tawm 1 moos ntawd ces lawv thauj mus pov tseg xwb yom. Ces kuv kuj tuaj hnub thib ob na, hnub Saturday ces kuj tsis muaj dab tsi thiab. Ces kuv me ntsis tsis tshua tau luag ces kuv kuj tsis nkag mus hauv hoob hauv lawm thiab. Kuv mus zaum los kuv tsuas zaum ze ze rau yav pob nram no lawm xwb, ces kuv tsis tshua kam pais pem lawm thiab na. Ces ua cas hmo thib peb kiag hmo hnub Sunday hmo lawv hais xim na, ces kuv mus zaum mloog lawv hais xim no ces kuv kuj nyiam mloog lawv hais xim thiab kuv kuj mus nrog lawv hais zaj puav zaj puav thiab ces kuv nyiam nyiam mloog lawv hais thiab na yom. Ces kuv pw zaum kiag rau pem thawj thawj lub rooj na. Thaum ntawd mas thawj thawj lub rooj kiag nyob puag pem hauv ntej ces kuv txawm mus zaum pem mloog lawv hais xim no na, mloog lawv hais lawv txheeb qhua no ces thaum ntawd lawv twb txheeb qhua tag, lawv twb hais khiab phiaj tag ces lawv twb pib txheeb qhua lawm na. Ces ua cas kuv nyob nyob kuv tseem xav tias ua cas hnub ib kuv tuaj cas cov yaj khaum ceeb khaum ne nws cia li co tau na. Thaum uas nws co ntawd mas kuv ntsia mas yeej tsis muaj neeg cev tes kov thiab neeg yeej cev tes kov tsis txog li na, rau qhov nyob siab siab puag saum ub tsis yog muab tog tiag taw mas yeej kov tsis tau li. Ces kuv thiaj xav hais tias ua li cas kuv lam pom nws zoo li ntawd ne no na. Ces kuv tseem nyuam qhuav xav xav tag ces kuv zaum tib pliag ntshis xwb ces ua cas hmo ntawd ces cov poj niam me nyuam tuaj coob coob na, sab tim cov poj niam ces puv nkaus ho sab tim txiv neej no ces kuj puv nkaus thiab vim rau qhov tias tus yawg ntawd los nws kuj muaj kwv tij neej tsa coob coob kawg nkaus ces ua li cas kuv ntsia na ua cas txoj hlua uas dai cov yaj khaum ceeb khaum uas lawv muab dai ntawd thoob plaws rau ob sab ntawd ua cas rov qab tib rub teg thawv thawv thiab na, cuag zoo nkaus tib neeg nthos ces kuv ntsia zoj pem tsis pom ntsia zoj nrad tsis pom na, tsis muaj leej twg nyob ze txoj hlua ntawd thiab tsis muaj neeg kov li. Tiam sis mas thaum ntawd no ces zaum no ces ua rau cov poj niam pom na. Cov poj niam pom ces cov poj niam qw ib tsaug li tias ub dab pab no na ces cov poj niam tib plhaw los zaum ib pawg na ces lawv pom qhov muag nplawg ntias ces lawv tham nroo nrooj ces lawv tshee na, ces kuv kuj tsis paub thiab os. Ces zaum no kuv thiaj li xav nrua siab tias ub, zaum no tsis yog kuv ib leeg pom xwb, kuj yog tag nrho li cov poj niam tid lawv sawv daws pom thiab yom no ces kuv ua twj ywm kuv tsis paub thiab os. Ces tom qab muab lub ntees ntawd ntoj dab tu qhua tag ces lawv muab tus yawg ntawd coj mus faus tag na, ces mam li hnov lawv cov poj niam lawv tham na, lawv thiaj tias tos peb qw ib tsaug ntawd, tos peb ntshai ntshai vim yog hais tias Ua ntej thaum tus yawg ntawd nws nyob tim tsev nais maum nws twb mus pw tau ib hlis tid lawm no na. Ces nws twb lawv rau pa xwb, nws yeej sawv tsis tau noj tsis tau mov hais tsis tau lus li, tiam sis mas muaj ib hnub ces ua cas lawv mus ncig txog tom nws lub tsev no na, ua cas hauv nws lub tsev twb tsis muaj neeg, tiam sis lawv xauj no pheej pom ib tug zoo nkaus dawb, hnav cev khaub ncaws dawb pheej ncig lub loo lub loo hauv nws lub living room no na, nws chav nyob no na. Ces lawv xauj pheej tsis pom, xauj tuaj tod tuaj tsis pom lawm, xauj tod tuaj tsis pom, rau qhov iav rais kaw lawm no na. Ces ib qho no yog qhov ua rau lawv pheej ntshai ntshai cuag li cas no na. Ho qhov thib ob ua rau cov poj niam ntawd ntshai tshaj plaws mas yog qhov hais tias ua li cas hmo ua ntej thaum uas tus yawg ntawd nws yuav xiam ces nws twb, thaum nws xiam kiag tag nrho na ces lawv hu mus rau nws tus cuas nyab na. Hu rau nws tus cuas nyab, tus niam yau tus tub uas coj nrog niam yau los ntawd, nws tus poj niam, tus yawm txiv no na. Ces hu mus rau tus yawm txiv hais tias kom yawm txiv tuaj es ua cuas nyab no na. Ces tus yawm txiv thiaj nug hais tias, Ua, es nej kom kuv tuaj hu ua cuas nyab no kuv muaj ob peb tug ntxhais es yuav kom hu tuaj rau tus twg no na. Ces lawv txawm hais rau tus ntawd hais tias, Ub, koj mas peb hu tuaj rau koj mas yog hu tuaj rau koj tus ntxhais tus vauv hu li no ntag na. Mas koj tus cuas hu li no mas yog tus uas tau tas sim neej mas nws tau tas sim neej nag hmo lawm na, mas koj xav kom koj tuaj nrog peb ntoj dab tu qhua, es tuaj nrog peb hlub peb tshua thiab, es xav ua kom koj tuaj ua cuas, tuaj nrog peb tua nyuj ntag no na. Ces nws kuj cia li hais rau lawv tias, Ua, ua li cas nej hais tias kuv tus cuas tuag no? Es nag hmo kuv tus cuas twb nyuam qhuav hu tuaj nrog kuv tham ne, es kuv tus cuas hu tuaj es wb tseem tham luag tham luag, wb tso tso dag wb twb tham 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 ib tag hmo es twb muaj li 30 40 nas this es wb mam li khwb foos lawm ne. Es nej hais tias kuv tus cuas tuag nag hmo no es nag hmo nws mob li cas mas, es nws ho tuag mas, nag hmo nws twb nyuam qhuav tuaj nrog kuv tham twb tsis mob mob qhov twg ne no na. Ces lawv thiaj tias, Ub, yog li ko mas peb tsis paub thiab na, ntshe koj nrog lwm tus cuas tham xwb, yog tus cuas uas peb hu tuaj rau koj no no ces hais rau koj ua cuas paub hais tias nws yeej mob los ntev lawm na, nws mob tau ib hlis ntau no, nws nyob tim tsev nais maum ces nyob hoob ICU xwb, lawv rau pa xwb es peb hais lus nws twb tsis hnov, peb hais lus nws twb teb tsis tau peb. Es lawv tsuas dai dej rau nkaus nkaus kom thiab rau pa rau kom siav txhob tu xwb es nws twb hais tsis tau lus rau peb li na, mas nws yeej sawv tsis taus li lawm as. Es tau ib as thiv los ntau no ces nws yeej tsis paub tib neeg ho yeej tsis hnov tsis xeev tau ib as thiv ntau no, ua cas nag hmo ho hu tau los nrog koj tham thiab no mas peb ho tsis to taub na, ntshe nws muaj nws lwm tus cuas lawm pob no. Ces nws thiaj tias, Tsis yog lauj, yog kuv tus cuas no tus hu lub npe no ntag no lauj, nws hais tias nws nco nco kuv nws hu los nrog kuv tham no lauj. No ces lawv tias, Ub, yog li ko mas tsis tau na, nws yeej nyob tim tsev nais maum nws yeej hais tsis tau lus lawm no ces yawg tus cuas cia li ntshai no na, tus cuas cia li hais tias, Ub, yog li ko no ces hais rau nej cov ua neej ua tsav ua kwv ua tij na, kom nej txhob tu siab. Nej hu los kuv tsis tuaj, nej tsis hu los kuv tsis tuaj no na, yog zoo li no tiag lawm no ces kuv tsis tuaj na, es kom nej txhob tos kuv no ces mam muab me ntsis nyiaj tuaj ntaus hauv qhua xwb es nej tsis txhob tos kuv lawm na no ces lawv thiaj li hais tias, Yog li ntawd ces nyaj koj tsis tu siab rau peb pom, tu tsis nyog siab lawm, yog koj tu tsis nyog siab no ces ua li ntawd los tsis ua cas, nyob deb deb thiab no ces thiaj li tias tu tsis nyog siab no ces tom qab lawv khwb kiag foos na ces tus cuas thiaj li hu kiag xov tooj mus hu kiag neeb ces thiaj tuaj ua ib thaj neeb ces thiaj muab tus cuas ntawd hloov kiag npe na. Ces tus cuas ntawd kuj yog hais tias ntshai kawg nkaus li thiab vim rau qhov nws tsis to taub hais tias ua cas nag hmo twb nyuam qhuav hu los nrog kuv tham tiag, tiam sis ua li cas hmo no xwb es ua cas tseem siv hu tuaj rau kuv hais tias kuv tus cuam tau tso kuv tseg no mas qhov no kuj yog ib qho uas tsis txaus ntseeg thiab no na. Ces nws ntshai dhau ces nws cia li mus ua neeb muab nws daws npe kiag lawm ces nws kuj tsis tuaj koom lub ntees ntawd tiag tiag thiab no na. Ces tom qab no lawv kuj muab tus yawg ntawd coj mus zais tag ces nws kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim kuj ntsiag to li lawm thiab xwb. Ces zaj neej neeg no kuj yog ib zaj neej neeg uas kuv pom kiag ntawm kuv qhov muag hais tias tej yam uas cov hlua khi yaj khaum ceeb khaum ntawd nws nyob siab siab yeej tsis muaj neeg ncav cuag thiab thaum uas lawv rub ntawd kuv los yeej ntsia zoj pem ntsia zoj sab nrad seb puas muaj neeg kov, yeej tsis muaj neeg nyob sawv ze thaj tsam ntawd li. Ho lawv kuj tso tso hij thiab, tiam sis kuj tsis ntxim hais tias lub hij ntawd nws kuj yuav tshuab tau nws co npaum ntawd thiab. Rau qhov hais tias lub hij yeej tuaj tas li tas li los yog lub AC yeej tuaj tas li tas li tiam sis mas yeej tshuab tsis tau cov ntawd co li vim rau qhov lub AC nyob siab siab rau puag saum ub saum lub ru saud lawm xwb ces nws tshuab tsis tau no na. Ces qhov ntawd mas zoo nkaus ib yam li tib neeg ntho nkaus ib lub yaj khaum ceeb khaum es rub loo hauv no zoo li thaum lawv rub txoj hlua hneev es txoj hlua hneev nruj kiag lawv tso plhuav es nws mam teg thawv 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 co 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 li ntawd no na, co muaj muaj ceem li ib tug neeg txob txwm rub ntawd no na. Ces kuv kuj muab piav los xaus li no xwb es yog muaj qee leej qee tus uas paub thiab txheeb ze no los thov zam lub txim pub rau kuv thiab, kuv tsuas lam piav laug lub caij lub nyoog xwb, kuv tsis hais, tsis noj nkaub tsis tuav npe es lam muab piav lub ntsiab lus piav txoj xwm txheej xwb es ho thov txhob xav li cas rau kuv thiab. Es ua tsaug rau sawv daws uas los nrog kuv koom zaj neej neeg no thaum pib mus txog rau thaum xaus thiab es vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo es peb mam li npaj siab mloog zaj tom ntej no ntxiv mus. Ua sawv daws tsaug.